له ولا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Alhamdulillah, saya akan ceramah tentang perjalanan baginda Nabi Muhammad SAW. Rasulullah SAW dilahirkan di tengah keluarga Bani Hashim di Makkah pada Senin pagi tanggal 12 Rabiul Awal. Di saat kelahiran Nabi ada keajaiban yang terjadi, yaitu runtuhnya bangunan istana Kisra dan berpadamnya api yang biasa disembah orang Majusi, serta runtuhnya beberapa gereja di sekitar Bahira. Setelah Aminah melahirkan, dia mengirim utusan ke tempat kakeknya Abdul Muthalib untuk menyampaikan kabar gembira tentang kelahiran cucunya. Maka Abdul Muthalib datang dengan perasaan sukacita, lalu membawa beliau ke dalam Ka'bah seraya berdoa kepada Allah dan bersyukur kepadanya. Dia memilih nama Muhammad. Bagi beliau, nama ini belum pernah dikenal di kalangan Arab. Beliau dihidupkan pada hari ke-7 seperti yang biasa dilakukan orang-orang Arab. Lalu beliau disusui oleh Halimah selama 2 tahun. Begitulah Rasulullah tinggal di tengah Bani Sa'ad hingga tak kalah 4 atau 5 tahun. Diriwayatkan dari Anas bahwa Rasulullah didatangi Jibril yang saat itu beliau sedang bermain-main dengan beberapa anak kecil lainnya. Jibril memegang beliau dan menentangkannya, lalu membelah dada beliau. Dan mengeluarkan kaki beliau dan mengeluarkan segumpal darah dari beliau. Seraya berkata, ini adalah bagian setan yang ada pada dirimu. Lalu Jibril mencucinya di sebuah baskom dari emas dengan menggunakan air Zam-Zam, kemudian menata dan memasukkan ke tempat semula. Anak-anak kecil lainnya berlarian mencari ibu susuannya dan berkata, Muhammad telah dibunuh. Mereka pun datang menghampiri beliau yang wajah beliau semakin berseri. Dengan adanya peristiwa pembelahan dada itu, Halimah merasa khawatir terhadap keselamatan beliau. Maka beliau hidup bersama ibunda tercinta hingga berumur 6 tahun. Aminah merasa perlu mengenang suaminya yang telah meninggal dengan cara mengunjungi kuburannya di Yastrib. Dalam perjalanan pulang itu, dia jatuh sakit dan akhirnya meninggal dunia di Abwa dan terletak di antara Makkah dan Madinah. Kemudian beliau kembali ke tempat kakeknya Abdul Muthalib di Makkah. Perasaan kasih sayang dalam sanubari terhadap cucunya yang kini yatim piatu semakin terpuruk. Cucunya yang harus menghadapi cobaan baru di atas lukanya yang lama hingga bergetar hatinya. Perasaan kasih sayang yang tidak pernah dirasakan sekalipun terhadap anak-anaknya sendiri. Pada usia 8 tahun lebih 2 bulan 10 hari dari umur Rasulullah, kakek beliau meninggal dunia di Makkah. Sebelum meninggal, Abdul Muthalib sudah berpesan menitipkan cucunya kepada pamannya Abu Thalib. Abu Thalib melaksanakan hak anak saudaranya dengan sepenuhnya dan menganggap seperti anak sendiri. Bahkan Abu Thalib lebih mementingkan beliau daripada anak-anaknya sendiri. Hidup di bawah penjagaannya, rela menjalin persahabatan dan bermusuhan dengan orang lain demi membela diri beliau. Selagi usia Rasulullah mencapai 12 tahun, Abu Thalib mengajak beliau pergi berdagang dengan tujuan Syam. Pada masa awal remaja, Rasulullah tidak mempunyai pekerjaan tetap. Hanya saja beberapa riwayat menyebutkan beliau biasa mengembala kambing di kalangan Bani Sa'ad dan juga di Madinah, di Makkah, dengan imbalan uang beberapa dinar. Pada usia 25 tahun, dia pergi berdagang ke Syam
menjalankan barang dagangan milik Khadijah setibanya di Makkah, dan setelah Khadijah tahu keuntungan dagangannya yang melimpah yang tak pernah yang tak pernah di yang tak pernah di sebanyak itu sebelumnya, dan kecantikan beliau dan kejujurannya, maka seakan-akan Khadijah mendapatkan barang dagangannya yang pernah hilang yang sangat diharapkan. Nafisah binti Munyah dan meminta agar rekannya ini mau menikah dengan Khadijah. Ternyata beliau menerima tawaran itu. Lalu beliau menemui paman beliau. Kemudian paman beliau menemui Khadijah untuk mengajukan lamaran. Setelah semua dianggap beres, maka pernikahan siap dilaksanakan. Mas kawin beliau adalah 20 ekor unta muda. Usia Khadijah saat itu 40 tahun, yang pada masa itu wanita yang paling terpandang, cantik, pandai, dan kaya. Selagi usia beliau genap 40 tahun, suatu kematangan, dan ada berpendapat bahwa pada usia inilah para rasul diangkat menjadi rasul. Mulai tampak tanda-tanda nubuah yang menimbul dari kehidupan pada diri Rasulullah. Di antara tanda-tanda itu adalah mimpi yang hakiki selama 6 bulan, mimpi yang belum dialami. Mimpi yang dialami itu hanya menyertai fajar subuh. Yang mengisi mimpi itu termasuk dari bagian 46 bagian dari nubuah. Akhirnya pada beliau pada bulan Ramadan tahun ketiga dari masa pengasingan di Gua Hira, Allah berkehendak untuk melimpahkan rahmatnya kepada penghuni bumi dan memuliakan beliau dengan nubuah dan menurunkan Jibril kepada beliau sambil membawa ayat-ayat Al-Quran. Mungkin ini bisa saya sampaikan. Mohon maaf jika ada kesalahan. Bila